ring swaralaya. Inggih. Kawitin titiang antuk nyaritayang daging caritané, inggih punika caritayang kawéntenané irika ring Suralaya. Hyang Tunggal. Irika ring jagat Suralaya wénten malinggih Ida Sang Angawarat sané nyéngcéngang nyelem putihang jagat irika. Sugra tabik pakulun, Ida Hyang Tunggal nénten wénten sios. Diah Wirandi Rabin Ida. Rikala Ida Hyang Tunggal nyéngcéngang Suralayané kairingang antuk prameswarin Ida, Diah Wirandi pesengan I Rabi. Kalintang asih subakti. Déwa Ratu, rikalané Diah Wirandi ngiringang sapamadeg Ida Hyang Tunggal. Oh, kalintang asih kumasih subakti ring linggih Ida Sang Hyang Tunggal. Sampun sué laki rabi. Nénten ja panjang antuk titiang nyaritayang sangka kalih diri puniki marabian kocap sampun sué Ida majatu karmi. Nanging nénten madué sunu. Diastuké sampun sué Ida Hyang Tunggal kairingang antuk Diah Wirandi majatu karmi. Nanging durung mrasidayang anggan Ida ngwetuang warih, ngwetuang pratisentana. Ajin Ida Hyang Wenang. Riantukan sakadi asapunika indiké, né mangkin lanturang titiang nyaritayang Ajin Ida Sang Hyang Tunggal, makadi Ida Sang Hyang Wenang. Nah. Sangkaning parama ledang linggih Ida Sang Hyang Wenang mapaica taluh asiki majeng ring putran Idané. Taluh iku. Kapiara becik pisan. Sasampuné kapaica taluh abungkul Ida Sang Hyang Tunggal olih Ajin Idané Sang Hyang Wenang, irika né mangkin Ida Hyang Tunggal ngupapira taluhé punika sangkaning becik pisan. Nah. Ri sampuné panumaya. Inggih. Nénten ja caritayang yan amunapi suénnyané taluh punika kaupapira, né mangkin kocap sampun rauh galah, sampun panumaya. Encah taluh nika raris. Menawi ta sampun pituduh Widi, rauh panumayané punika jeg sagetan. Bencar taluh punika. Saget emas tiga putra. Risampuné bencar taluh punika, jeg sagetan wénten raré medal, tigang diri makatahnyané. Saking kulit taluh miji. Anaké alit sané tigang diri punika wénten medal, mawit saking putih taluhé punika. Hyang Antaga. Anaké alit sané metu mawit saking putih taluh punika, raris kapesengin anaké alit Ida Hyang Antaga. Raris saking putih taluh. Sios malih né mangkin caritayang anaké alit wénten sané embas mawit saking putih taluh punika. Embas Ida Hyang Ismaya. Yan makadi anaké alit sané embas mawit saking putih taluh, anaké alit punika raris kapesengin Ida Hyang Ismaya. Saking kuning. Taluh raris. Né mangkin nglantur antuk titiang nyaritayang majeng ring semeton titiang sareng sami. Yaning anaké alit sané mawit saking kuning taluhé. Embas sunu maparabyang manik maya. Anaké alit sané embas mawit saking kuning taluh, puput anaké alit kapesengin Ida Hyang Manik Maya boya wénten lian. Nah.